Kardom, neli isi alamthe pen ajoine si pini press along kevang lo. Penang an amonit atum social media along neliphan nangkarju do ba comment nangchipidun do je nangli ke ASDC along kedo ahut ba EM do ahut kopi pusi Sixth Schedule alam ningjejedetlo. Sixth Schedule protection alam pi pusi ningjejedetlo. Lason ta do. Komane atum abangke ASDC ahut abangke nanglitum ekdom pu-an kachari kachelomlo, rat atum nanglitum masi aning nangchethelo, seta nanglitum abangke ASDC asong aphan putekang bup, pu lason ke pudunlo. Ba autonomous state a-cause masi nangtum u bup, pu lason ke pu abang dolo. Ba along abang recently arnisi komane atum abang organization abangke neliphan si Holiram Terang, Jayanta Rongpi akehai atum aphan nangpangbar ason dolo. Lasi lahai kadokave alamthe aputhak neli Karbi Anglong arat atum aphan ejak alam kapachini alamthe abangke neli ning kehang do. Lasi kechengsi alam asonlo neli puji abang lahelo. Holiram Terang, Jayanta Rongpi pu alanglitum abangke bang arleng kethek lapen arleng kethe pame. Lasi neliphan ke alangtum nangpangbar abang chokche, neli alangtum along kachingbar dun abang kali. Labangke klardak alam. Lapen Sixth Schedule alam, ejak atum pulo Sixth Schedule alam non si ningje rong, J I Kathar along si charlidun. Sixth Schedule neli J I Kathar along charli nangji ave. J I Kathar along pensi Sixth Schedule alamthe kacharli nangji pu ave. Muthe nelitum, neli kipuji abang lahenlo, je Sixth Schedule along lason a-crisis ave. Nelitum ASDC keklem pen along abangke Sixth Schedule aphan a-crisis ave. Crisis kedoji kali, laso Sixth Schedule aphan ansose pangtang nangji pusi Article 244A a-provision ateng pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan autonomous state palong nangji pusi kachesong. Lason do. Lasi non neliphan laso alamthe abang ta dokoklo he, nangli ASDC pi pusi pu. Ahok lo nelitum, neli ASDC obu. Ke-obu athe abangke lahelo, nangtum athengno, nanglitum a-through pen pachini nangtum abang lahenlo. Nelitum ASDC klembom ahut, 1995 aningkan MOU chetoklo. MOU chetokdet pen jakong longlo, horang longlo. Laso ajakong horang ta, seta pini arni anta, laso ahormu anta implement melang ba apply un-elang anta. Apply un-elang. Lalo, lapen autonomous statehood abangke kelong abang kelobi kelang. Hala MOU abang anta implement. Lasi nelitum ASDC klem ahut isi ahormu theklonglo, Karbi Anglong lapen Dima Hasao along ke-ongdung arat atum abang ASDC alongsi nangchetudun nangcheraplo. Karbi Anglong arat aphan choruvek nangji. Karbi Anglong lapen Dima Hasao lahiri alongri arat atum anta ning aklong pen choruvek nangji, athe autonomous state kehang along alangtum aning aklong pen nangcherap nangchetudun abangke choruvek nangji alamthe. Sitame neli theklonglo akehai Doctor Jayanta Rongpi ningkan kep, ningkan krepho hini kethom tam alangli MP manlo. Laso MP kemanbom ahut sitame achethok arthu pink printing autonomous state alamthe ningjedunlo. Ta arju abang ave. Bang pharo pharo ra phlikep ra kethom MP kedo a-parliament along abangke Jayanta Rongpi inutvet kaningjedun abangke hadak thang a-impact ta ave. Laso abang neli theklong. Lasi autonomous state jongsi long nangji pulotangte inutvet a-MP pen ke dak ke non jonghe regional party le klem pusita, jonghe jat le klem pusita, jongsi a-MP jongsi ilitum along Karbi Anglong pen Dima Hasao pen inutvet pulote, la inutvet si kadokave along kachedan unji pu abangke ladak abangke bang arju abang ave. Laso ahormu theklonglo. Lasi neli ahin mathalo, neli mathalo, je arni ke-ong ako, rat atum seme kedeng do. Hemprek sang, longle tik sangse. Lapen ejak adim abang lapu-an dolo, je, horbong arnam pujir pujir si seme ketang. Hemprek longle tik sangse. Seta aphi abang laso Hemprek abang pelong un-e. 1995 aningkan MOU chetoklo. MOU ajakong pen long-olo ajakong ke longpiklo. Isi statehood along kelong nangji ajakong, dokai ana ajakong abangke MOU along pen longlo. La ilitum solai thekthedet la le akaprek alam. Sitame autonomous state jongsi long nangji pulo tangte laso abidi pen inutvet MP hadak kachedam abangke chokchedetji pusi building arlo matha. Lasi neli kedamtang ningkan 12 aphrang Congress party along neli lutchok labang ahok. Athema Biren Singh Engti hai halabangso ahut MP akehailo, alangli pen chingkilo, alangli pen kachingki ajoine thini vera condition neli MAC dobom ahutsi Congress dunlo. Neli EM le kehang kali. Kopine portfolio nangpi nangji, kopine EM nangpi nangji, kopine department nangpi, neli hai hanghe. Neli kehang ke thini ver. Akehai Biren Singh Engti hai pen nelitum chingki condition ke hini ver. Isi condition abang lahelo, UPDS lapen DSD. La hini organization atum ceasefire along dobomlo. Lapen hini a-ceasefire dobom pusitame latum aphan dik lak tak lapu ceasefire along dikok masi lapu palinglang hir ma pejangling asonsi theklong. Lasi neli Biren Singh Engti hai pen chingkilo je DSD lapen UPDS la hini organization anta agreement do nangji. Laso ateng chedonlo. Lapen hini alamthe abang chedon abang lahelo je autonomous state ke Congress party pen kehanghe. Lasi non abangke neli jongsi Congress abang lo pulote Congress party pen amatsi autonomous state kehang nangji pu alam nelitum condition chipilo. Laso atengsi chekroilo, laso kachekroi pen ajoine si neli Congress manlo, Congress mandet pen neli nangtum athengno kaningje kangtung lahenlo, je Congress party pen ta autonomous state kehang abangke hang nangkoklo, ba hangdetlo. Non nanglitum theklongji, asitin a-election a-manifesto along sitame non ke Congress atum election manifesto along abangke autonomous state alamthe kaningje pon do. La-anchot kali kedamtang mane Assam Legislative Assembly a-election kedo ahut, MLA election kedo ahut abangke Congress leader, mate non ke opposition leader lo, akehai Rahul Gandhi, alangli pulo, Congress a-government jongsi center along vanglo pulotangte, Delhi along vanglo pulotangte, Karbi Anglong lapen Dima Hasao along pending kedopring alamthe, Article 244A ka-implement lapen autonomous state ka-create akam abangke nelitum klempo pusi Rahul Gandhi chechaklo. Lasi autonomous state abangke halaso ahut ke hemprek longle tik sangse pu abangke ningjelo. Seta non abang neli ketheklong abangke laso autonomous state kelongji abang akaprek kaprek abidi anuttin tovar nangji kethek atum anta, kaprek kaprek atovar, akrong, kaprek kaprek abidi kopima kedo. Laso ateng autonomous state kapelongji aphan arnisi le arnisi ke autonomous state long nangji pu laso akrong abang anuttin ta laso akrong alongsi ri nangji ba laso akrong alongsi do nangji pusi neli matha. Lasi neli rat angno a-clarification ke lahelo. Halaso nelitum EM do ke Sixth Schedule crisis ave. Lasi ajahak atum pulo je J.I. Kathar along kacharlidun. Neli J.I. Kathar along charlidunde. Sixth Schedule alam ningjedet. Sixth Schedule alam ningjeje kalilo, Sixth Schedule alam si nelitum kaningje si autonomous state kehang. Athe Article 244A ta Sixth Schedule. Athe jongsi ajahak atum akoman neli arjulong he, je Sixth Schedule ke dorde, lasi non ke autonomous state kehang. Sixth Schedule ahormu si autonomous state ta Sixth Schedule ahormu. Sixth Schedule jongsi ave pulote autonomous state ta Article 244A na pen alam. Athe Sixth Schedule lo administration abang ka-upgrade isi provision pen Article 244A ke. Ladak ke Council of Minister dopo. Lason lo he. Lasi laso autonomous state abang dopo. Lasi autonomous state lo pulote lake Sixth Schedule along pensi autonomous state abang longji. Laso arpu manghu nangne, Karbi Anglong arat aphan pamanghu nangne. Lasi lahai alamthe kapeklarji aphan, laso alamthe neli ahin pen, neli lamthe chepaklang aphansi pini nanglitum aphan ladak nanghanglo, la-anchot.